Diyos maray na aga po sa satuya agabos. Tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Ursulino A. Villete, 26 anyos, soltero kang number 6 San Felipe, Naga City, aki ninda Rene Villete, sagud ni Maan Ayuro, buot mag-agom kay Rose P. Napiri, 27 anyos, daraga kang Mambalite, Libmanan, Camarines Sur, aki ninda Florentino Napiri, sagud ni Crosilda Pasco. Enot na tawag para kay JV Adami Alikaway, 29 anyos, soltero kang Banga Caves, Ragay, Camarines Sur, aki ninda Cesario S. Alikaway, sagud ni Florenda M. Adami, buot mag-agom kay Rose Ann Estrella Orsiga, 27 anyos, daraga kang Peña Francia, Naga City, aki ninda Raul A. Orsiga sa Kaninemia R. Estrella. Enot na tawag para kay Jeric Benoobra Martinez, 28 anyos, soltero kang Block 6, Lot 6, San Vicente Heights Subdivision, Pacol, Naga City, aki ninda Roderick D. Martinez, sagud ni Merla S. Benoobra. Buot mag-agom kay Wenzy Fortuna Arejola, 24 anyos, daraga, kang number 13, Jacob Extension, Villa Francia Subdivision, Liboto, Naga City, aki ninda Eli R. Arejola, sagud ni Carolina M. Fortuna. Enot na tawag para kay Robinson N. Padilla, 30 anyos, soltero kang 136 Don Carlos Street, Pio Porac, Pampanga, aki ninda Gregorio P. Padilla, sagud ni Miriam S. Naku, buot mag-agom kay Carmelin A. Borja, 29 anyos, daraga, kang Block 4, Lot 6, Deca Homes, Granville 1, San Felipe, Naga City. Ikatulong tawag para kay Aaron G. Benaagua, 29 anyos, soltero kang Deca 3, San Felipe, Naga City, aki ni Praxidio N. Benaagua, sagud ni Betty J. Herman, buot mag-agom kay Sheena Joy Semfuego, 29 anyos, daraga kang Doña Conchita Subdivision, Del Rosario, Naga City, aki ni Rico Roel H. Semfuego, sagud ni Jocelyn R. Arevalo. Ikatulong tawag para kay Abel Pasaron Brusas, 36 anyos, soltero kang Zone 4, La Paz, Pawili, Pili, Camarines Sur, aki ni Virgilio F. Brusas, sagud ni Lydia R. Pasaron, buot mag-agom kay Nesica Louis Montecanave, 28 anyos, daraga, kang Zone 5, San Felipe, Naga City, aki ninda Victorio C. Canave Jr., sagud ni Melodayan M. Monte. Ikatulong tawag para kay Gino A. C., 35 anyos, soltero kang Zone 2, Igualdad Street, Naga City, aki ni James T. C., sagud ni Amor S. Alfonso, buot mag-agom kay Mary Grace B. Benaflor, 36 anyos, daraga, kang 156 Peña Francia Avenue, Naga City, aki ninda Alfredo S. Peñaflor, sagud ni Esmeralda I. Belen. Ikatulong tawag para kay Mark Alden R. Macandog, 32 anyos, soltero kang Zona 2, Barayong Street, Liboto, Naga City, aki ni Edward Macandog, sagud ni Maria Lourdes Riquinta, buot mag-agom kay Rashin Jane C. Palma, 36 anyos, daraga, kang 74 Assumption Road, Assumption Subdivision, Barangay San Isidro, Marikina City, aki ninda Bernardino Palma, sagud ni Emelita Campos. Ikatulong tawag para kay Edmond C. Bombase, 27 anyos, soltero kang Garchi Turena, Camarines Sur, aki ninda Erasmo P. Bombase Jr., sagud ni Angustia Cepeda, buot mag-agom kay Mary Grace C. Garcilianosa, 27 anyos, daraga kang San Felipe, Naga City, aki ninda Marcel M. Garcilianosa, sagud ni Mari Vicuya.
Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibilinda kang banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan po sa opisina kan parokya. Salamat po. Siring man, yaon na po kita ngunyan sa ika-33 na Domingo kan ordinaryong panahon na may temang dakula ang pinagkatiwala sa tuya. Tinatawan kita ni Diyos nin manlaen-laen na balaog para sa ikararahay kan sa tuyang buhay asin komunidad. Minamawot kan kagurangnan na lugod an mga balaog, an mga bendisyon sa buhay, magamit niya to sa pagpalakop kan presensya ni Diyos digdi sa kinaban. Minamaawat kan Diyos na urog niya tong papagyamanon an mga karahayan na itinatao sa iya para sa kahadean ni Diyos. Ang mamamayo po kan Santa Misa tapo ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Danilo Isaac Tuason. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kang Santa Misa. Minapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, pati Espiritu Santo. Amen. An kaguranan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani magkano kita magdolot, kumabal misteryo, sa tong mag-akon sa mapasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala kung makuri, sa isip, sa tataramon, sa giba asin sa kapabayaan. Sala ko, makuling sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos na Angeles Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan ng Diyos. Mahirap man sa to ang Diyos makakamhan, asin pakapatwada sa magsalan, darong kita sa buhay na dahil nga sagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninungan sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaguranan aking buktong Heso Kristo, kaguranan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog, kahalangkaw. Heso Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, idukang payo. Kaguranan sa mayang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, tadaing katapusan asin pano ang kagmahan, kung padagos kami maglingkod sa kagmukna kang gabos na karahayan. Uli ka si Kristong, kaguranan niyaman sa imong aki, na kaibamong nabubay sa nagade. Kasarok ang Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahon ng mga panahon. Amen. Matukaw po ang liturhiya kang tataramon. Anenot na babasahon, iyo ang manunungod kan sarong agom, asin ina na naging maimbod sa pag-utob kan sa iyang katundan. Hinanyugon po niyato anenot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga talinhaga. Si isay man ang makakuanin sarang marahay na babaeng agom, siya orog ki sa perlas. Ang puso nin sa iyang agom may paniwala sa iya. Day siya kukulangon nin pakinabang. Karahayan, bakong karatan ang itatao sa iya sa gabos na aldaw nin sa iyang pagkabuhay. Nagahanap nin lana asin lino, asin maugmang ginagamit ang kamot sa pagibo. Ang kamot binubugtak sa habulan, kinakaptan kan sa iyang mga kamot ang hanayan. Ang kamot ibinubugtak para sa mga dukha, inuunat ang kamot sa pagtabang sa mga daing sukat. Ang pagpagayon madaya, ang kagayonan na agilang. Ang babaeng natatakot sa Diyos, dapat pag-umawon. Hirasan siya kan bunga kan sa iyang mga kamot, asin pag-umawon siya kan sa iyang mga ginibohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Aawiton po niya to.
Paladan ang tabong may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. Kakakanon mo ang bunga kan sa imong kapagalan, magiging maugma ka, asin magkakaigwa, nin kauswagan. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. An sa imong agom makakaarog sa ubas, na namumunga sa laog din sa imong harong. Asin ang sa imong kaakian makakaarog, sa saditpang mga kahoy na oliva, sa palibot kan sa imong lamesa. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Siring kaiyan kapaladan, ang tawong natatakot sa kagurangnan. Bendisyonan kalugod din kagurangnan hali sa Sion. Mahiling mulugod ang pag-uswag din Jerusalem sa bilog mong pagkabuhay. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Bilang mga aki nin liwanag, dapat kitang maging andam anuman ang oras para sa pagdatong nin kagurangnan. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Day na kay puwan na suratan pa kamo, mga tugang, dapit sa mga oras asin panahon, kung naarin mangyayari ang bagay na ini. Aram na nindo, na naldaw nin kaguranan maabot, na day nindo piguhuna, arog kan pagabot, nin porabon, kung banggi. Kung an mga tao magsabi, ang kabos matuninong, asin mayong pag-alaman, dangan biglang maabot, ang kapahamakan sa inda. Maabot yan, arog kan kulog, na namamati kan babaeng madali ng bangaki. Daininda yan madudulagan. Alagad kamo, mga tugang, bakung nasa kadikluman kaya, dai kamo dapat matikbahan sa aldaw na iyan na maabot, siring sa sarong paraabon. Kamo gabos mga aki ni liwanag, asinin aldaw. Bako kitang sadiri kan banggi o kadikluman. Kaya di kita dapat magturog siring sa iba. Kundi dapat kitang magpuka asin danay na maging malinaw sa isip. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindo po ang gabos para sa pagrukyaw kang ebanghelyo. An kaguranan mapasaindong. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusik na Jesus ining parabola sa mga disipulo. Ang kandaan ng langit nakakaagid sa sarong lalaki na mabaklay. Inapod niya ang mga surugoon asing pinamahala niya sa inda ang mga rugari niya. Ang labang saro tinawan niya nin kapital susig sa iyang kakayahan. Ang saro tinawan niya ning 5,000 pesos. Ang saro 2,000 pesos asin ang saro 1,000 pesos.
Dangan naghalit na siya. Ang surugoon ang nag-ako ng 5,000 pesos nagnegosyo. Nakaganansya pa siya ng 5,000 pesos. Si Riman ang nag-ako ng 2,000 pesos. Nakaganansya pa ng 2,000 pesos. Alagad na nag-ako kan 1,000 pesos nagkalot sa daga. As inilubong ang kwarta kan siyang kaguranan. Pakalis ng halawig na panahon, nagpuli ang kaguranan kan mga surugoon. Nagipagkwenta siya kan kwarta na winalat niya sa inda. Enot na nagdulok ang surugoon na tinawa niya ng 5,000 pesos. Darasagot ang 5,000 pesos na naganansya niya. Nagsabi siya, kaguranan, tinawan mo ako ng 5,000 pesos, uya pa ang naganansya kong 5,000 pesos. Nagsabi ang kaguranan, tama ang ginibo mo, marhay as maimbot na surugoon. Naging maimbot ka sa kadikit, kay gigibunta kang tagaparapamahala nin dakol. Madya asin makisumara ka sa kaugmahan ko. Nagdulok ang surugoon na tinawan ng 2,000 pesos asin nagsabi, kaguranan, tinawan mo ako ng 2,000 pesos, uya pa ang 2,000 na naganansya ko. Nagsabi ang kaguranan, tama ang ginibo mo, marhay asin maimbot na surugoon. Naging maimbot ka sa kadikit, kagigibunta kang para pamahala nin dakol. Madya si makisumara sa kaugmahan ko. Dahil nagdulok ang surugoon na tinawan nin 1,000 pesos asin nagsabi, kaguranan, aram kong saro kang makuring tao. Nag-ani ka sa dae mo sinabagan, asin nagguno nin bunga sa dae mo tinanuman. Kaya natakot ako asin ilulbong ko sa dagaan kwarta mo. Tinaraman siya kang kaguranan, saro kang maraot, asin hugakon na surugoon. Aram mo na nag-ani ako sa dae ko sinabagan, asin nagguno ni mga bunga sa dae ko tinanuman. Kung siring pinagdeposito mo kuta na sa bangko ang kwarta ko. Pagbalik ko, makukuta na ito kaiba ang tubo. Dangan sinabi niya ang mga yaon duman, kung anindo sa iya ang 1,000 pesos, as initao sa igwang 10,000 pesos. Ulitan si Simon na igwa, tatawa pa ni dakol, nganing orog pang magkaigwa. Alagad ang si Simon na mayo kukuanon pa, minsan ang dikit na sa diri niya. Apo na nindo, ining daing pakinabang na surugoon sa kadikluman, sa luwas. Dan siya magtatangis, as magragot ang sihingipon. Maray na bereta, kasto ang kaguranan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ngunyan po, nagtatapos ang bulang kang Nobyembre, na kung saan padagos kitang nagpapamibi sa tuyang mga namutan niya sa kaduang buhay. Siriman, nauna kita sa penultimate Sunday kang liturgical year. But sabihon, sa sunod na Domingo, yun na ang last Sunday of the liturgical year. Sa pagsilbra niya to, kan solemnidad, Kristong Hadi, Christ the King. Okay, siguro ang magagamit niya to itong kanta ni Frank Sinatra. Ang tema niyan, and now, the end is near, and so I face the final curtain. Yan, pipapuro-puro kita kan pagtatapos the end. O kaya, ang ebanghelyo niyan, iyo si katulong parabola ni Kristo. Ang pod ka inyo, eschatological discourses of Jesus Christ. Ang eschatology, yan ang doktrina, yan ang katugduang kan simbahan tungkol sa 4 last things. Enot ang kagadanan, death. Ikadua ang judgment. Ikatulo ang heaven. Ikaapat ang hell. O digdi sa ebanghelyo, sabi digdiyo, nagbalik ang kaguranan ka mga surugoon. Yan ang kagadanan. Ang kagadanan, ang pagbaliktaman sa mga Diyos. Ang kagadanan, paghalik kan sa kalag sa tuyang hawak. Ang hawak, kung bangkay na piglulubong, pigkikrimit na malalapa.
Alagad ang kalag ang daina gagadan, daina ilunubong, minabalik sa kaglalang niya. Na, yan ang kagadanan. Kadua, judgment. Kung kita magadan, maatubang kita sa Diyos. Gigibon sa tuya ang particular judgment. Hukumang kita kan Diyos. Anong ginibo mo? Kikwintang kita. Kan buhay ta sa kinaaban, arog digdi sa Ebanghelyo. As in, si mga maray, si mga maimbod, si mga faithful sa Diyos, papadagosong kan Diyos sa langit, heaven. Alagad si mga masumbikal, o ang sa indang may pagtubod sa Diyos, may pagtubod makuta sa Diyos, alagad, may pagkamot sa Diyos, may pagkamot sa kapwa, nyaon sa pagsuhay, pagiging sarawayon sa mahal ni Diyos, sa kapwa niya, duman sa impyerno. No? O kaya, ining parabola ni Kristo, nagpapuro-puro sa tuya, henot kang kagadanan da. Na? Ang kagadanan, duwang klase. Ang personal, individual death ta. As in, ikadua, itong inapod, the end of the world, na kung saan si Kristo, mabalik kiraray, ang parusiya. Na? As in, siring digdi sa Ebanghelyo, kukintang kita kan Diyos. Magayon, rupo-rupon ining Ebanghelyo na sabi ni Kristo, arog nga kaini an kadiang kang langit o an kaguranan nagsakat na sa langit. Alagad, kita gabos, pigtawan ning kanya-kanyang kapital kan Diyos. O sa English nga ni, itong the talents, ang pigtaos sa mga surugoon, talents. Ang talents sa Hebrew, sa daga ni Kristo, yan ang kantidad kayan 6,000 na denarii. Ang sarong denarios yudayan ang sweldo kan sarong Hudiyo sa bilog na aldaw. Ang Bicol region pala, igwa na kita new minimum wage para sa mga private workers. 395 sana. No? Agaman, kampanyo ni Kristo, 1 denaryo ang sweldo kan trabador. Kung kaya, ang 6,000 na denari ipalan para dayan sa 16 na taon na sweldo kan sarong Hudiyo. No? Okay, kung times 2 palan, para sa 32,000, 32,000 days na sweldo ka ang kaguranan, aron na kayan, sobra-sobra, basta nagtatao. Aron kami milagro ng ginibo ni Kristo, pigmultiplikar si 5 tinapay, 2 sira, nabasog na si 15,000 katawo, may sobra pang 12 basket na kolekta. Na. Yan. O kaya, sinda si tulong sa lugoon, pigtawan ng kanya-kanyang kapital, araw makita ka yan. Kita man tinawang kan Diyos ng kadakol na regalo, kadakol na blessing, kadakol na graces. Ang sa tong buhay, ang sa tong pamilya, ang sa tong mga amigo-amiga, ang sa tong trabaho, ang sa tong edukasyon, ang mga konbinyensya, na nakakamtanta sa adultang pagkabuhay. Bako lang yan, kung ilingon ta, urog na kayamanan, pigtaw sa tuya kan Diyos, kapital, kan buhay ta, digdi sa daga. Ang sa tuya man sa ng spiritual na pagkabuhay, ang sa tong kalag. Ang kalag, yun, principle of life. Iyan. Kung magalit ng kalag, gada na ang tao. Ang kalag, mas importante sa tao. Ang kalag, nagtatao ng tunay na buhay sa tao. No? O kaya, igwa kitang pagtubod, igwa kitang mga sakramento, nyaon ang tataramong kan Diyos, nyaon sa Biblia, ang tataramong kan Diyos, ang dalan, katoto na sinang buhay. Nyaon ang sa tong malaina, tinaw sa tuwit ni Kristo. O bakit ang mga ilo, sabi ta kayan, herak man sa mga Kristiyano, apisar Kristiyano alagad dahil nagtutubod kay Virgin Maria. O mga ilo palang sinda, mga orphan palang kita. Paladan kita mga Katoliko, igwa kitang mahal na ina, nagantabay sa tuya, nagsusurog sa tuya.
nag-ataman sa tuya na. Ngunyan, ano ang ginigibo ta sa mga regalong ini, mga bendisyon, mga grasya, pigtaw sa tuya kan Diyos. Maabot ang panahon, kwikwintahan nga ni kita, kang mani Diyos. Pag-atubang ta sa iya, sa tuyang particular judgment, o siguro sa last judgment, pagtapos, end of the world, katapusan kang gabos na buhay. Na? O kaya, ano daw? Aro daw kita duman sa duwang surugoon na kan tinawan sinang kapital, pig negosyo ninda, pig pakinabang, bako sa nang pig pakinabangan ninda. O nakatabang sinda sa kapa ninda na. O kung siring ka yan, kung aro kita ka yan, pag-atubang ta sa Diyos, sasabihin man kita, tama ang ginibo mo, marhay, as maimbot na surugoon. Alagad, maglikay kita. O kung kita man may mga regalo, mga bendisyon, mga grasya, tinaw sa tuya kan Diyos, piglulus tayo ta sa na yan, o pigtatago ta sa na, arug di sa ikatulong surugoon, pigtalbong pigtaw sa iyang kapital. O baka may mga siring kita kayan, o gali, no? O hugakon, o sabi baga kan kaguranan, buntol, saro kang maraot asin hugakon na surugoon. May mga tao pigtawan, api sa pigtawan regalo kan Diyos, piglulos sa nasadiri, pigamit sa nasadiri, nagiging maimon, nagiging paslo. O, may mga padre pamilya na tinawan man ko tanan ng pamilya, alagad niyaon sa pakinabang sila kan pag-atubang sila kang bisyo. Ang bisyo, maraot na bad habit. Maraot na gawi na ginigibo mo parati. No? May mga estudyante, pinapaadal ka mga magurang, para bulakbol sana. No? Dai, pinapakinabangan ang grasya, ang bendisyon, nahalik sa Diyos, piglalapikudan kan sa indamang magurang. O kaya, mga tugang, pinaparupurup kita ngunyan. Lingon ta, kadakol managad kitang regalo, mga bendisyon, mga grasya halik sa Diyos. Itinon sa tuya kan Diyos, para sa maritang pagkabuhay. Alagad kita nabubuhay bako sa nang para sa diri. May kanta baga, nabubuhay kita, bako sa nang para sa diri. Magagadan magita, bako sa nang para sa diri ta. Na? Ayan, pakinabangan niya ito, paurugon ta, palaguon ta, ang mga grasya tinastuya kan Diyos. Asin iyan, mapapakinabangan niya ito, naurog, makagiwian ng sirbi, kung dahita sa napigpaparatago, dahita sa napigpapara sa diri, kundi sa tuyang pigiras, pikishare, iyan alagakan sa rong bagay, bakong pagparatago siya na, kundi paggamit ta, para sa diri ta, para sa tuyang pamilya, para sa tuyang kapwa. No? Sa paagi kan sa mga talento, sa paagi kan sa mga grasya, inako ta sa Diyos, mas lalo mapakarita, ang boy tadigdis kinaban, ang sa tuyang mga kapwa, as tuyang komunidad, ang kinaban. Tindog na po kita gabos sa pag-awit ng kanagtutubod ako. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurahanan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus na gadan asin inunubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Piripon bilang mga aki kan ama nakagtao kang gabos na balaog, malulo kitang mamibi saya ang simbag niyato kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pinakusog kan Espiritu Santo, ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, maggiya sa banwaan na pinaniwala sa inda sa mga dalanin katotoohan, asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pahalagaan niya to ang buhay, asin masabotan ta ang pagkamuot kan Diyos, maipapahayag dawa sa mga saradit na gibong karahayan sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bendisyonan ang mga magurang, sa paghinguan nindang maghade ang pagkamuot sa laog kan harong, asin balosan sindanin paggalang, asin pagpadangat kan sa indang kaakian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga doktor, mga nurse, asin mga katabang sa harong, nadusay ang pagdarakan pagkamuot ni Kristo sa mga dukha, mga nagihelang asin mga nabibilanggo. Bendisyonan kan Diyos, huli kan sa indang karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an magagadan niya tong kadugo, asin katuod, magkamit kan katoninongan na daing kasagkoran sa kahadean ng Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, tabangan mo kaming magdanay na membod sa mga saradit na bagay sa buhay. Nganing tiwalaan mo kami nin mga darakulang bagay, pagabot ni sa imong kadean, uli kay Kristo sa mga kaguranan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamatugang tanganin sa ko sinang atang. Magkanigo ako ni Diyos ang mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan namimibi kami. Warasan ang dulot na atang sa tubang kan sa imong kadakulaan. Magtaw sa mo kan grasya ning kaimbudan, asin magkamit kan bunga ning banal na daing kasagkoran. Amen. Amen. An kaguranan mapasendong. Asin sa imong espiritu, Taas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa Diyos sa tuyang kaguranan. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos na nakakaligtas. Nadanay as minsan sa magpasalamat kami sa imong kaguranan, banana ma Diyos makakama na nga sagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay as naghiro. Hinimo mo sa hawak na ini, bako silang nakamati kami araw-aldaw, mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na nga sagkoran. Tegwa kan mga enot na bunga kan espiritu na binangon mo kay Jesus Magadan. Wilalaom kami mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kakaibak ang gabos na angeles kami nagumaw sa imo na kuraw sa magayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos min mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minagigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. maluhod po. Kaguranan ni kanagadaan banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaya inmatang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan si Espiritu, tanganin para sa maging hawak kasinugo, kan sa mga kaguranan niya si Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaliban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin itiawas mo din yung mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, magakan ka ini, tenis ko yung hawak na idudulot para sa indo. Siliman pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, ingarari pagpasalamat sa imo, itinawas mo disipulos ng sabi, mag-ako ka mo gabos, mag-inom ka ini, tening kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asinday na natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad ka magkasalan, ini pag-ibon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo ng pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat,
ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami nagraramdam kan sa iyang pagagadan asin pagkabaliwat, nagdudulot sa mga kaguranan kan tinapan ni buhay, singkalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami napapakinabang kan hawak kasinugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganoon din mga kaguranan ang simang simbahan na nakalakop sa bilo ni kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ba kan sa mga papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kagabos na klero, si Riman, ganoon naman sa mga pagkaharap ang sa mga matugang na nagturog sa paglaom, kang pagkabaliwat asin ang gabos magadan, dangan ako sinda sa liwanag ang malalogon, kaya kami gabos na mimibi kami, tangan kay ba ni Santa Maria, binina kan Diyos, kay ba ni San Jose ang esposo, kan mga mananapostoles asin gabos santos nagitupa, nagagaya sa imo, magkanigumaging kiras kang buhay nilang sagkoran, mag-umaw sa magpamuray sa imo siriman, uli sakit mong sa Yesu Kristo. Uli sa iya, asin sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos mamakakamhan sa pagkasurukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarwayan, sa gabos na kapanunang mga panahon. Amen. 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 Atong mamang awiton, ang matataramon, itinugdon sa tinugon sa to, nistong kagaranan. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon hangaran mo, magdatong ang kahagian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos maraot, namimibi kami kaguranan. Orasan sa mga niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan si mga pagkaharap, maging dani taling kasakasalan, asin maligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghalad, kan mamang paglaom asin pagdatong, kan si mga paliligtas na sa Yesu Kristo.
Yesu Kristo ang kaguranan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katininungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katininungan itinato ko sa indo. Hare paghilinga as mga kasalahan ko na pagtubod kan sa imong simbahan. As may pagkanigua na sa mapatuninong as magkabaranyog, susog sa imong kabutan, ika na nabuhay sa naghahali sa kapanunan kamapanahon. Amen. Ang katininungan sa itong kaguranan dahil na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpati ni kita kang tanda ng katininungan. Katininungan Peace sa be gabos. Maluhod po. Uya, ang kodero kan Diyos. Uya, papara ka makasalang kang kinaban. Palada mo inapod sa pamagikay ng kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo.
Matindog na po ang gabos. Mami kita, idukang payo. Kaguranan kami na mapakumbabang nagaarang, nakinabang ka mga dulot ng banal misteryo, tanganing antinugon kan simong aki nagibon mi sa pagromdom sa iya, magpatulubo kan simong pagkamuot, Uli Kristo sa mga kaguranan. Amen. Matukaw po sa dikit na panahon. Aapudan ta po ngunyan itong mga magagom na nagseselebrar kan sa indang wedding anniversary ngunyan na bulan para sa sarong bendisyon. Bot pa nido magpabindisyon si man nag-anniversary may kan sa inyong kasal. anniversary po, wedding Hindi na po kamo sa anniversary for the inutan. month. Pwede po kamo mag-ili sa inutan. Sa mga mag-aragom. May tato pa sa inyong espesyal na bendisyon. O sinag ngunyan na bulan, nag-wedding anniversary, mga mag-aragom. Diyan na po kamo sa inutan. Ito to sa inyong special blessing. Mayo, po sa inyong nagsisilibrar. Sige, announcement na lagod. Announcement po. Collections for the week from November 6 to November 12, 2023. Cash receipts, daily collections, 14,531 pesos. Sunday collections, 48,155 pesos. Second collection for catechists and other related formation activities, 12,508 pesos. Collection boxes, 7,806 pesos. Total collections for the week is 83,000 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Will and Jeline, Dakudao Bike Shop, Jerwin Malapitan, and Bigay family. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Hali po sa satuyang kura paroko, si Reverend Father Felipe B. Culvera III. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magduko kamo sa pagbindisyon. Binisyonan kamo kang kaguranan asin kamo bantayan. Amen. Magliwanag ang siyang lalagon sa indo asin mahirak siya sa indo. Amen. Magbirik ang siyang lawog sa indo asin tawang kamo kan siyang katuninungan. Amen. Asin binisyonan kamo kan Diyos Pagkamahan, an Ama, asin ang Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa magdani kita sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Diyos marinada po sa gabos. Maray na aldaman po, Father.